Берашан юьхь тӀехь маскаш лелайта мегий техьа, животныйш йолуш, я цхьа мультфильмаш чуьра персонажаш болуш? Маска, и хӀунда лелош ю хьаьжжина хир ду иза, хӀунда лелайойтуш иза. Цхьа керстанех, цхьа, масалан, цхьа праздник уьш кечбина, цу хӀуманна царна и чудиллина, царна и даздайта, церан самукъадоккху бохуш, и хӀума лелош далахьа, иза нийса хир дац иза. Баьрра цу хӀуманна тӀе Ӏамадар, марздар. Вуьшта шен чохь ловзош, масалан, эцна цхьа маска хӀума тӀейилларха, иза АллахӀе кхоллам хуьйцуш, я АллахӀ адам кхоллар ду иза, цхьа кхечу кепара, цуьнан хьал кхечу кепара доккхуш бохуш долчу хӀуманна, цу юкъадогӀуш хӀума дац иза. Ткъа вуьшта берашна цара цхьа пусар доцуш лелош йолу цхьайолу хӀума ца мегаш ерг, масалан, берийн хьокъехь Ӏелимнаха мега олий хьахадо иза, масалан, тӀаьхьа цхьайолу са долуш йолу хӀуманаш, цхьа лаьтта охьатесна куз я церан кога юха тӀеюху, цхьа бен йоцуш лелош йолу церан тӀеюху бедар хӀума елахьа, цхьа пусар доцуш лелош олу-кх вай цунах, иштта йолуш йолу хӀума.